Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sobat semua, jumpa lagi dengan saya. Kali ini kita akan mereview tentang Dino Gate yang ada di Bengkong Laut, Batam, Provinsi Kepulauan Riau, Indonesia. Nah, bagaimana keseruannya? Ikuti ya video kita kali ini. Hi guys. Guys, lanjut ya. Abang terkejut ini saja. Aduh, bilang tahu loh. Itu kan ini nih. Jadi setiap ada orang
Sirak ini bisa jadi naik odong-odong guys.